والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد. Цул тӀаьхьа доьхнаш лелийна болу, шайтӀан тӀаьхьахӀиттина болу, Делан дин лар ца дина болу, Къуръано хӀун боху ца хьаьвсина, суннато хӀун боху ца хьаьвсина, и суннат, Къуръан вовшах детташ вайна и хаийта гӀиртина болу фукъахӀаша хӀун боху, цара хӀун маьӀна дина ца хьовсуш, шеггара и хӀуманаш лелош, шайтӀан тӀаьхьахӀиттина болчу нахана хиндерг Дала дийцина, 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 охьадиллина вайна, цхьа хӀума вайна ца хууш, дица йиш йоцуш, вай лардалийтархьама. Далла ца лаьа вайна Ӏазап дала, вай жоьжахатеха, вайх къахеташ ву и. Цуьнан леш ду вай дерриге а, цо кхоьллина ду вай. Цул тӀаьхьа оцу Дала бохург дича, и АллахӀ, Джалла Джалалуху, ва ма везара цхьаъ вича, и реза волу цо е бохуш йолу, вай мегаш йолу Ӏамалш йичи, вайна хӀун дика болх хир бу буьйцу Дала. Ша бохург ца дича, хин болу вон болх бийцинчул тӀаьхьа, вайна и диканиг дан марздалийта, цунна тӀаьххье Дала: «والذين آمنوا», бах. «والذين آمنوا», АллахӀ цхьаъ вина болу нах. И ва ма везара цхьаъ вар ду цунах лууш дерг. Далла ца деза ши юьхь, ши юьхь йолу стаг ца веза цунна. Ах, улх дин лелош верг ца веза цунна. Цхьадолу дин бакъдеш, важа шена ца доьшуш дерг, шен амалца, гӀиллакхаца ца догӀуш дерг, ца лелош, ца дезаш верг ца веза Далла. Бусалба стаг, АллахӀ цхьаъ веш волу стаг, ша цхьаъ вахь, ва ма везара, вуьззина цхьаъ ван веза, шина декъе а ца доькъуш шен цхьаъ вар. Вацахь, воцуш хила веза. «والذين آمنوا», АллахӀ цхьаъ вина болу нах ва ма везара. «وعملوا الصالحات», мегаш йолу, дика йолу Ӏамалш йина болу нах, الصالحات, дика Ӏамал муьлхарг ю? Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, е аьлларг ю, и йича мела бийцинарг ю, бух болуш ерг ю и. Юха цӀенна Делан дуьхьа йинарг ю. Оцу дикачу Ӏамала шиъ шарт ду, шиъ биллам бу, шиъ бехкам бу цуьнан, шиъ услови ю. Мегаш йолу Ӏамал оцунах маца олу? Иза Дала, пайхамара е аьлла еш елахь, бийца бух болуш елахь тӀевахо меттехь, гӀийла а боцуш, заьӀап а боцуш, ала хӀума а доцуш, цуьнан бух белахь, цо и цӀенна Делан дуьхьа еш елахь, иза Ӏамалун салихь, дика Ӏамал ю. ИншааллахӀ, иза Дала къобалйийр ю. Бийца бух боцуш, наха лелош карийнера суна хӀара, сол хьалхарчара я лелош яра хӀара, я сан дайша лелийнера хӀара бохуш, дай бехке а беш, кхин тӀеваха бух боцуш, стаг Ӏамал еш велахь, и цо цӀенна Делан дуьхьа еш елахь, цуьнан къобал хир яц, цуьнан бийца бух боцу дела оцу ечу Ӏамал. Цо иза бух болуш еш елахь а, Дала е аьлла, Ӏазза ва Джалла, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьеха а хьехна и Ӏамал елахь а, бух болуш, амма цо и Делан дуьхьа еш яцахь, ша нахе вийцийта, аккха гӀаравалийта, хьанех иштта ву, хьанех нахала тоьлуш ву алийта ният долуш, гучу а вуьйлуш, нахана гайтаман олу цунах, рияан. Цо и Ӏамал еш елахь, тӀаккха цуьнан цхьа шарт эшна, иза Дала цуьнан къобалйийр яц, цунах Ӏамалун салихь ала йиш яц. «والذين آمنوا», АллахӀ цхьаъ вина болу нах а ва ма везара. «وعملوا الصالحات», дика Ӏамалш йина болу нах а, «سندخلهم جنات», АллахӀа бах, Джалла Джалалуху. Дала царах дойла вай, оха уьш а бошмашка бохуьйтур бу бах Дала. И бошмаш ялсаман бошмаш ю уьш, дуьненан бошмаш яц уьш. «سندخلهم جنات», беша бохуьйтур бу оха уьш. Бошмашкахь баха ховшор бу оха уьш. Бошмашка бохуьйтур бу оха уьш. Уьш муха хир ю аьлча, и бошмаш, беш аьлча, тайп-тайпана хила мега, Дала кхузахь йийцина и бошмаш муха хир ю. «تجري من تحتها الأنهار». Оцу бошмашна буххула лелаш хиш долуш, татолаш долуш, чохь лелаш хиш долуш. Дуьнен чохь вайна хууш ду, беш тхом латош елахь, оцу юккъе лелаш хиш делахь, Иза дика беш ю, шен луъучу хенахь хи дуьйлийла хир ю, тӀаккха орамат, буц, кхиерг, адамна а, хьайбанна а оьшуш йолу хӀума хьалаер ю цигахь, тоьлла беш хир ю цуьнгахь, цунах доькъуш олхазарш хир ду цигахь, дика меттиг йолу дела, цига дерг хьагуллур ду уьш. Адамна а, хьайбанна а оьшуш долу массо а ма хир ду оцу бешахь. Иштта иза дуьнен чохь нахана хазахеташ тоьлла беш йолу дела, Дала цу чохь кхин дуккха ниӀматаш хир долу шехь, «تجري من تحتها الأنهار» аьлла къастийна, оцу бошмашна буххула лелаш хиш хир ду татолаш чохь. «خالدين فيها أبدا». Оцу ялсаман чу бахана, оцу ялсаман бошмаш чу бахийтина Дала нах, оцу ялсаман чохь даим хир бу оцу бошмашкахь. «خالدين فيها أبدا». «خالدين فيها» аьлла Дала кхачам ца бина, тоам ца бина, даим хир бу уьш аьлла. «أبدا» аьлла, оцу «خالدين» бохучу маьӀнинга долу «أبدا» боху дош далийна, чӀагӀдеш. Цу чохь даим хир бу уьш. Цу чохь даим хир бу уьш, аша хӀокху чохь яьккхина хан тоьар ду, хӀинца арадовла эр дац цаьрга. «وعد الله حقا». Ай, цуьнан маьӀна ду: «وعدهم الله ذلك». АллахӀа царна делла дош ду иза, шу иштта ялсаман дохуьйтур ду, бошмашка дохуьйтур ду аьлла. Цо тӀелаьцнарг ду иза, «وعدهم الله ذلك», АллахӀа царна иза хир ду аьлла, хилийта тӀелаьцна, «وحقه حقا», иза бакъдина Дала. Дала йина ваӀда бакъ ю, «وحقه حقا». «وعدهم الله ذلك», Дала царна и хир ду аьлла ваӀда йина шен аяташкахь, пайхамар хьадисашкахь, Ӏалайхиссалату вассалам. «وحقه حقا», и кхочушйийр йолуш ю Дала, и бакъ хир йолуш ю. АллахӀа йина ваӀда бакъ ю, цо и талхор яц, цо и кхочушйийр ю. Оцу ша кхочушйина йолчу ваӀданца уьш ялсаман чу бахийтина Дала. И ваӀда АллахӀа кхочушйийр ю. «وعد الله حقا، أي وعدهم الله ذلك وحقه حقا», и кхочуш йина Дала, и лур ю аьлла ваӀда йина Дала, шек волийла дац цхьанне а. «ومن», мила ву боху, أي لا أحد, цхьа а вац боху маьӀна ду. «ومن أصدق من الله قيلا». АллахӀал, أي قولا, къамел бакъ долуш, дош бакъ долуш мила ву? Цо ваӀда йинехь, цо кхочушйийр ю. АллахӀ санна шен ваӀда кхочушъеш мила ву? Цхьа а вац. АллахӀа ша тӀелаьцнарг кхочушдина, дийр долуш ду, аьлла, оцу АллахӀа шен ваӀда кхочушйийриг хилар, цуьнан ваӀда бакъ хилар чӀагӀдеш аьлла ду и Дала: «ومن أصدق من الله قيلا، أي قولا». Дош, къамел боху маьӀна доцу, къовл бохучун. АллахӀачул бакъ хьенан ду? Цхьанний дац. Дика хууш верг АллахӀ ву, Дала вайна тавфикъ лойла, нисдала а, нийсаниг дийца а, и лело а, Дала вай ийманехь совдахийла, Ӏамалехь совдахийла вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.